Inilah beberapa contoh tanaman air yang banyak di sekitar kita. Dan mineral tentunya yang baik untuk kesehatan kelinci. Serat pada brokoli bisa membantu memperlancar sistem pencernaan pada kelinci. Daun brokoli pun juga bisa sebagai alternatif makanan kelinci. Kelinci sangat menyukai daun brokoli. Jenis sayuran yang sehat dan bergizi untuk kelinci selanjutnya adalah wortel. Kesukaan kelinci pada makanan ini bukanlah mitos belaka, karena kelinci memang sangat menggemari umbi-umbian satu ini. Asupan wortel ternyata juga baik untuk kesehatan kelinci, karena kandungan gizi yang dimilikinya. Daun wortel pun juga bisa dikonsumsi kelinci.
Daun wortel berbentuk mirip tumbuhan pakis, berwarna hijau muda dan memiliki bunga putih kecil. Banyak orang membuang daun wortel usai dicabut dari kebun, dan itu bisa kita jadikan untuk makanan kelinci karena memiliki kandungan nutrisi yang sehat. Selain daun wortel, daun pepaya juga bisa digunakan sebagai makanan kelinci. Karena rasanya pahit, sebenarnya kelinci tidak terlalu suka daun pepaya. Tetapi, Anda bisa memanfaatkan daun ini sebagai obat alami bagi kelinci yang kehilangan nafsu makan akibat kondisi kesehatan yang memburuk. Tingginya zat besi yang terdapat pada daun pepaya juga disinyalir dapat mencegah kelumpuhan pada kelinci. Manfaat lainnya adalah juga berfungsi sebagai obat cacing karena mengandung karbohidrat. Daun ubi jalar memiliki kandungan air cukup tinggi. Itulah sebabnya kalian harus menjemur terlebih dahulu sampai layu agar kelinci tidak mengalami kembung. Selanjutnya, sayuran yang baik untuk kelinci adalah sawi. Kelinci anakan maupun dewasa menyukai sawi. Kelinci anakan usia di bawah 5 bulan bisa kalian berikan pakan sawi kering. Sayuran ini sangat disukai oleh kelinci yang masih kecil. Teksturnya yang lembut membuatnya aman dikonsumsi oleh kelinci anakan di bawah 5 bulan. Namun, kalian harus tetap menjemurnya terlebih dahulu agar kadar air dalam sayuran sawi berkurang. Itulah tips yang dapat saya bagikan. Semoga dapat bermanfaat. Setelah menonton, jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Terima kasih.